Kire kire bodda ibáttu honó addí nai dé né. Ibá nizoré eén durús kúra musór fán keéne musóri fare bái. Yaggúare zodi añára kéyal gorí óre saitó sait dóile yaggúa badda teknolojiye. Yaggúar bútore ze gun asé íinte asanor sáñte honókiye buzí nofaré fán. Eilla gorí óre zodi añára ekkán rosí, yátoba honókkán haim, yátoba honókkán gasóre zodi musoittó sait dóile foijjonto musora muckil óibo. Ze hísafe yaggúaye nizor gaáre musori óre ar dhoilla gorí féler. Tóile yían loiyóre añára zutor sáñte yían buzí faridde, Allaye hon insánor bútore ki ki gun diyé, ki ki adot diyé, yían yágguaye zane dé. Tóile yágguaye é gun yíanoré estemal goríyoré, é gun yíanoré yus goríyoré kintúk dec duniyair maincóre taajub gorí féler diya. Yían honó kintúk bodda hotá noó. Añára zodi uggúa gaa fiçé bicí bodda manúic dekí dé óile, feçe fiçé zodi bicí bodda ó dé óile, añáráttu é sulár mazé báfaiyé dé ki, ei manúic ibá nizor unniyañcír zoriya zindigi keéne goré, ibáttu honó unniyañcí nogoré néki, ibáttu honó ocánti nalage néki? Noó, zar gaa tattú bári nái, zar husúri te nodeké.